Nawr ten, wy'n gwybod bod ni ar drothwy Calan Gaea a bod Nadolig just ar y gorwel, ond i ni sôn nesa am ddydd Gwyldewi. Os ych chi'n trefnu rhywbeth yn eich cymuned chi ar gyfer ddydd Gwyl ein nawthsant, yna bydd eisiau chi wrando'n ofalus ar yr eitem gyntaf yma. Mae Gwenno Dafydd fan hyn yn ymuno Dani, neis dy weld unwaith to, Gwenno. Diolch yn fawr. Nawr ten, i ni'n sôn am gronfa newydd gafodd ei chyhoeddi gan Eluned Morgan y Prif Weinidog yn ddiweddar. Felly, beth yw hwn yn gwmws, Gwenno? Wel, cronfa o filiwn o bunnoedd i hybu dathliadau dydd Dewi yn cymunedau ni ar draws Cymru. Ac mi gysylltais i gyda Eluned Morgan nôl y mis Chwefror yn dweud bod yna lot fawr iawn o bethau'n digwydd. Rhai o'r pethau dwi wedi bod yn creu dros y blynyddoedd, y traddodiadau newydd dwi wedi creu, a amryw o bethau eraill. Ac yn dweud bod angen cael pob peth at ei gilydd, falle gwefan newydd sfondanllu ar gyfer pob peth, fel bod pobl yn gallu cyfeirio ato fe. Wel, yn dilyn yr e-bost yna, ges i e-bost nôl oddi wrthi hi, a'n dweud bod na arian wedi cael ei glisnodi, bod na filiwn o bunnoedd a bod angen i fi fynd i weld pennaeth Visit Wales. Ac mi es i gwrdd ag ac mae y gronfa yma ar gael, ac mae yna 2 rhan iddi hi, fel bod pob adran o'r gymdeithas yn gallu cynnig amdani. Mae'r rhan gyntaf, unrhyw beth o 1,000 fyny at 5,000 o bunnoedd, wedyn yr ail rhan 5,000 o bunnoedd i 20,000 o bunnoedd, a wedyn 20,000 o bunnoedd i 40,000 o bunnoedd, sydd yn meddwl bod cynulleidfaoedd bach neu cymdeithasau bach yn gallu cynnig am symiau llai, sydd lot yn fwy synhwyrol na falle cael potiau mawr o 100,000 o bunnoedd fel oedd wedi cael ei awgrymu gan Visit Wales, a wedi sy'n nad i hynna ddim yn mynd i weithio. So mae hwn ar gael i pob adran o'r gymuned. A mae'na mor bwysig yn dwi i wneud pethau fel hyn ac i gael yr arian yma i fuddsoddi yn y traddodiadau yma. Wel, yn sicr, achos un o'r pethau sydd wedi digwydd, dwi wedi bod yn nghlwm gyda Dathliadau Dewi dros yr 20 mlynedd ola. Wel, rai o'r lluniau fan hyn nawr, ie. Wel, eleni, nes i trefnu pared mewn i Castell Penfro, rioed wedi cael ei wneud o blaen. Dyma y 2 ohono ni nos weithio'n rili caled i wneud iddo fe ddigwydd. O ie, dewch i drochi dros Dewi i'w traddodiad arall, ac wrth gwrs mae'r baneri sirol, baneri ysgol, a nes i ddechrau traddodiad newydd eleni hefyd, os o'n i'n licio i hwnna amledu ar draws Cymru, sef am 12 o gloch, oedd y plant wedi dod ar pared yn Penfro, ac oedd pawb wedi cael ei gwahodd i ddod â clychau, ac am 12 o gloch weddes i, cenwch y clychau i Dewi, ring out the bells o St David, a'r plant yn mynd yn nuts yn chwarae'r clychau, wedyn nes i ganu anthem dydd Dewi, cenwch y clychau i Dewi. So mae Eluned Morgan yn awyddus iawn i sefyllfaoedd neu cymdeithasau fydde ddim fel arfer yn dathlu dydd Dewi, achos da ni fel Cymru Cymraeg, mae gennym ni yn cyniawau dydd Dewi, mae hi'n awyddus iawn i ymestyn allan i gymdeithasau sydd falle ddim yn teimlo falle mor Gymreig, ac wedyn dwi wedi bod yn gweithio ar y cynllun yma yn trio ymestyn allan i'r cymunedau yna i gyd. Ac mae wedi bod yn wych, a mae'r syniadau yn wych. Mae yna baneri sirol lawr yn Abergwein a Penfro, mae yna un yn Cricieth yn cael i drafod, mae yna dathliadau fel dewch i drochi dros Dewi ar hyd y lle Cymru, mae yna ddigwyddiad falle o bosib yn ychwanegiad i pared Aberystwyth sydd hefyd wedi bod yn mynd ar sawl blwyddyn. Mae yna bethau cyffrous ar draed. Rhaid bod ti mor hapus bod yr arian yma nawr yn digwydd ar ôl yr holl frwydro ti wedi gwneud am sio gymaint o amser, bod nhw wedi gwrando ac yn mynd i'r ardaloedd yma sy angen hwb ychwanegol. Bendant, ond dweud y gwir, dwi fel ferret. Unwaith dwi'n cael syniad yn ymhenni, dwi ddim yn gadael iddo fynd yn hawdd. O, mae di gweithio, do? Ydy, a dwi wedi gwneud lot o bobl yn grac dros y blynyddoedd, ond dwi wedi bod yn cysylltu efo'r Llywodraeth a Visit Cymru ys blynyddoedd maith. Felly, mae wedi bod yn dalcen galed, ond mae yna, a dwi'n wrth fy modd. Nawr ten, fi'n gwybod bod tipyn o amser i fynd cyn Dewi, ond mae dyddiad cae gwneud cais
ganol mis nesa, yn dywe? Ar y 4:12, mae pob cais gorfod bod i fewn erbyn 12 o'r gloch, a fydd neb yn cael ei cysidro ar ôl hynna. So pentrefi, cymunedau, siroedd, beth bynnag, dowch a'ch pennau at eich gilydd, cysyllwch gyda pobl eraill. Enghraifft, dwi wedi bod yn siarad gyda cymunedoli yn Blaenau Ffestiniog, grŵp Welsh Singers of the West End. Mae yna bob mathau o bethau ellid digwydd, a mae rhaid i chi gael y cais na i mewn. Reit, a mae'r wybodaeth ynglyn â siwt allwch chi gysylltu wedi bod ar y sgrin tra bod ni'n siarad. Ac os na lwyddoch chi i ysgrifennu hwnna lawr, cysylltwch â ni. Chi'n gwybod beth yw'r drefen, mi gewch chi'r manylion i gyd gyda ni fan hyn. Gwenno, neis dy weld di. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Diolch yn fawr iawn. Croeso, diolch yn fawr iawn i chi. Reit,